Sin far am bi iad. A-muigh an sin, a h-uile gin aca mar Eiffel Tower, ach gun a bhith leth cho eireachdail. Chan eil fhios nach dèan iad fhèin ge-tà. Nach bi obraichean an lùib. Obraichean? Ach chan ann dhuinne. Bhìorbhailigh an t-àite, cuiridh seo às dhuinn. Ach seall na ghille gar sinnsearan, agus sinn fhathast an seo. Fhuair sinn seachad air, agus b' fheudar sin dhuinn. Sin an uair mu dheireadh a bh' againn air bàsachadh leis an t-acras. Dè nì sinn a-nis? Chan eil airgead againn airson am màl, agus chan eil biadh againn airson a-nochd. Chan eil gu leòr bainne air fhàgail a nì bracaist duine againn a-màireach. Feumaidh sinn rudeigin a dhèanamh. Càit an robh sibh? Bha sinn shuas aig an tuathanas an ath-dhoras. Tha gu leòr fearann acasan airson a h-uile beathach a chumail beò. A' bruidhinn air sin, fhuair mi fios gu bheil àraidhean a' dol a bhith ann an Oilthigh an Tuathanais. Bidh sinn ann. An d' fhuair thu a-mach cuin a bhios seo? Tràth sa mhadainn, aig èirigh na grèine. Feumaidh sinn àraid a dhèanamh, chan eil càil eile air a shon. Dè thuirt e? Thuirt gu bheil an reothadh a' toirt an fhearainn bhuainn, an talamh ionaltraidh ann an Uirseadar. Sgoinneil nach fhaod sinn a dhèanamh, is dè na fir am mol a thogail. 'S e a dh'fhaodas, agus Mac Bhàthain a leigeil leis. Dè nì sinn? Cuiridh seo às dhuinn. Siuthad ma-thà. A-mach à seo, a bhalachaibh. Tha, ach bha sin eadar-dhealaichte. Àm eile, cha robh còraichean aig na daoine air an cuid fearainn. Cha robh, ach tha an-diugh. Tha, ach feumaidh sinn còraichean air a' mhuir cuideachd, co-dhiù na tha timcheall oirnn an seo. Iain! Iain, right. Ach dè tha gad fhàgail cho fliuch? Nach robh Ruairidh a' feitheamh riut leis a' ghigeadh? Thuirt e gun toireadh e dhachaigh thu, mura biodh tu air a shìleadh, gum faiceadh e air an àrd-ìre. Ò, taing do shealbh gu bheil e seo, Iain, nuair a chuala mi gun deach i fodha. Chaillear iad, chaillear iad, mo charaidean, a h-uile duine ag èigheach anns a' mhuir, a h-uile càil cho dorch. A Mhamaidh, a bheil tuilleadh biadh ann? Chan eil, a ghràidh, tha dìreach gu leòr ann airson a-nochd. Chan eil maitheas sam bith anns an talamh, chan eil càil a' fàs ann. 'S e sin as coireach gum feum sinn falbh, agus tha mi an dòchas gum bi obair ann an Canada dhuinn. Tha rud sam bith nas fheàrr na bhith a' fuireach ann am bòcain. Ach Canada, chan fhaod mise a dhol tuilleadh. Chan eil roghainn againn, a mhàthair. Chan eil càil dhuinn an seo. Chan eil obair ann agus chan eil fearann ann. Bidh beatha nas fheàrr againn thall an sin. Ach tha òigridh a' bhaile gu lèir air falbh. Cha bhiodh siud duine air fhàgail. Cuiridh seo às dhuinn. Nam biodh obraichean agaibh an seo, bhiodh iad a' fuireach. Cò aig a tha fios cò ris a bhiodh an t-eilean coltach mura biodh iad air falbh? Ach chaidh gu math dhaibh thall an Canada ge-tà. Cha do thèid gu riamh nach do lìon seo cuideigin. Bhuannaich iadsan ach chaill sinne. Saoil cò na siubhail a thèid a lìonadh an turas seo? An cuala tu guth bhuaithe on uair sin? Seumas? Cha chuala. Fhuair mi litir ag ràdh gu bheil e na phrìosanach is gun deach a ghlacadh aig Saint Valery, is bidh càit a bheil sin. Ach tha e beò. Feumaidh tu greimeachadh ri siud. Chan eil a h-uile duine cho fortanach. Ach tha e cho duilich 's gun a bhith iomagaineach, is gun a bhith a' cluinntinn bhuaithe fhèin. Chan eil fhios agam dè chanas mi ris a' chlann. Cuiridh seo às dhomh. Schnell, schnell! Cò às an dòlas a thàinig thusa? Smail, smail thu fhèin. Coltas ort nach deach fòinneag bùirn faisg air do bhus fad seachdain. Tha e ag iarraidh oirnn greasachadh oirnn, sinne cho dòigheil. Dè an taobh a tha e a' dol leinn? Cha bhi cabhag sam bith air fhèin faighinn dhan phrìosan, ghrioban air a chasan. Na dhuilich ar sinnsirean, nach eil a h-uile strì a bh' againn tro eachdraidh a-nis a' dol gu neoni. Cuiridh seo às dhuinn, tha mi ag ràdh riut. Saoil an cuir, ge-tà. Saoil an cuir.